إله إلا الله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناسب الإنذار والبشرى وأنزل عليه الكتاب المستبين هدى لأولي الألباب والذكرى وجعل إسراه من مكة إلى بيت المقدس في ليلة واحدة آية كبرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ارفع البرية قدرا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى وخاب من طغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في آية أخرى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله وصدق رسوله. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat Masjid Jami' Al-Ikhlas yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan khutbah siang hari ini, kami Al-Fakir berwasiat mengajak kepada para hadirin sekalian untuk sama-sama marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti imtithalul awamirillah wa ijtinabun nawahi, menjalankan, melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Dan juga takwa yang dapat menumbuhkan rasa kekaguman atas kebesaran kekuasaannya yang mampu berbuat segala sesuatu terhadap para hambanya atas kehendak serta ketentuannya. Hadirin jamaah yang kami hormati dan kami muliakan, pada khutbah kali ini kami mengambil tema memperingati dan hikmah perjalanan Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Jumat kali ini kita berada tepat pada tanggal 27 Rajab, tanggal dan bulan di mana 1400 tahun yang lalu, tepatnya di tahun ke-11 kenabian, di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusia kurang lebih 52 tahun, Allah Subhanahu wa taala Isra Mi'rajkan. Saudara-saudara kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memperoleh kehormatan dan kesempatan mengarungi cakrawala, menembus tingkat demi tingkatnya sampai ke tingkat tertinggi, yakni pada lapisan ketujuh. Bahkan beliau sampai kepada suatu tempat yang para malaikat sendiri tidak mampu menembusnya, yaitu yang dinamakan dengan mustawa. Sehingga beliau terpaksa berpisah dengan malaikat Jibril yang menjadi pengantar sesampainya di Sidratil Muntaha. Di mustawa inilah
beliau Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan Allah untuk menerima perintah salat secara langsung. Hadirin yang kami hormati dan kami muliakan, peristiwa Isra Mi'raj inilah bukti nyata kebesaran kekuasaan Allah yang dilihat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penguat iman beliau yang sudah tebal, sehingga beliau benar-benar meyakini kebesaran misinya dan senantiasa rela berkorban harta dan jiwa untuk membela dan mengembangkan misi itu sendiri, yaitu menyebarluaskan ajaran agama Islam. Peristiwa Isra Mi'raj seperti yang telah saya bacakan pada muqaddimah di awal khutbah yang terukir dalam surat Bani Israel ayat 1 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Yang artinya, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan kami. Sesungguhnya Dia adalah Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, peristiwa ini pun merupakan bukti bahawa pribadi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam amat dicintai dan dikasihi Allah. Tegasnya, beliaulah seorang kekasih, Nabi dan Rasul yang paling dimuliakan oleh Allah sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu atau pemimpin para Nabi dan Rasul, dan juga penutup risalah kenabian dan kerasulan. Dari peristiwa Isra Mi'raj ini ada hikmah terpenting, yaitu keistimewaan perintah solat 5 waktu sehari semalam. Dan ini merupakan rahasia yang paling besar. Kenapa demikian? Sebab perintah salat ini diterima langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perantara malaikat Jibril. Dengan melihat cara penyampaian perintah salat sangat diistimewakan ini, kita hendaknya menyadari betapa pentingnya solat 5 kali sehari semalam itu. Dan kalau kita menggali lebih dalam, bertemulah dengan satu kesimpulan bahawa ibadah solat adalah pencerminan penyerahan diri yang tulus dari seorang hamba, pengakuan lahir batin akan keagungan zat Allah, serta janji tetap taat dan tunduk kepadanya. Maka sekiranya seorang hamba telah menegakkan solatnya dengan benar, dapat dipastikan seluruh perjalanan hidupnya senantiasa berhiaskan perilaku, perbuatan terpuji serta akhlak yang mulia. Terhindarlah ia dari semua perbuatan tercela dan kemungkaran. Hal ini sesuai dengan firman Allah di dalam surah Al-Ankabut ayat 45. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah dari segala kejahatan dan kemungkaran. Dan lebih dari itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan bahawa salat adalah sebagai tiang agama Islam. Sebagaimana sabdanya, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Rawahul Baihaqi.
Artinya, solat itu merupakan tiang agama. Maka barang siapa yang menegakkannya, berarti ia telah menegakkan agamanya. Dan barang siapa yang meninggalkannya, berarti ia telah merobohkan agamanya. Hadis riwayat Baihaqi. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan keterangan ayat dan hadis di atas, nyatalah bahwa solat merupakan ukuran keimanan dan Islam seseorang hamba. Sebab apabila solat telah dikerjakan dengan benar oleh seorang hamba, niscaya hatinya semakin dekat dengan Allah, dan ia yakin bahwa Allah senantiasa menyaksikan segala amal perbuatannya, sehingga seluruh lembaran hidupnya dipergunakannya untuk mentaati perintah dan tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang disebut dengan ihsan. Sedangkan ihsan adalah mata rantai yang tak terpisahkan dari iman dan Islam. Dengan demikian, tepatlah kalau kita katakan bahwa solat adalah barometer pengukur kebenaran dan kesempurnaan iman dan Islam seseorang. Begitu besar rahasia dan hikmah solat dalam pembentukan iman dan akhlak seseorang. Kiranya sesuai dengan keistimewaan penyampaian solat itu sendiri yang telah ditempuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa besar Isra dan Mi'raj. Hadirin jamaah yang kami hormati dan kami muliakan, demikianlah khutbah singkat yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapatkan taufik, hidayah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Seluruh ahli keluarga kita, Allah Subhanahu wa taala jaga dan pelihara keimanannya sehingga mereka mampu untuk dapat berbuat, menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bihi wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullaha mastata'tum wasari'u ila maghfirati rabbil alamin. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى في كتابه العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال أيضا في آية أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلماتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله وأجل وأكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.